Helo pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw wneud dipyn bach o origami ac ar ôl hynna bydd ni'n edrych I fewn i'r cwestiwn Beth Ydi'r Eglwys? Felly ar gyfer wneud y crefft yma bydd angen papur un dan o A4, lliwgar os ydych chi hefo lliwiau, ond paid y poeni os ddim, glud, pren mesur, pensil, siswrn a lliwiau gwahanol o felt tips. I ffwrdd â ni.
a croeso yn ôl. Heddiw, dyn ni am siarad am yr eglwys. Efallai pan feddyliwch am y gair eglwys, rydych chi'n meddwl am adeilad fawr, llawn o seddi pren, a rywle mae pobl yn mynd ar dydd Sul ar gyfer gweddïo, canu emynau, ac clywed rhywun yn siarad amdan Duw. Ond beth ydy ystyr y gair eglwys? Beth ydy eglwys? Wel, dydy'r ystyr eglwys ddim yn meddwl bod rhaid i na bod adeilad fawr. Does ddim rhaid i na bod seddi pren chwaith, na pulped. Na, yn Rhufeiniad 12, adnodau 4 i 5, mae apostol Paul, mae apostol yn meddwl rhywun sy'n dod yn neges gan Dduw, mae Paul yn dweud hwn am yr eglwys. Mae'r eglwys yr un fath â'r corff dynol. Mae gwahanol rannau i'r corff, a dydy pob ran o'r corff ddim yn gwneud yr un gwaith. Yn yr eglwys, dyn ni gyda'n gilydd yn gwneud un corff, sef corff y Meseia. Mae pob un ohonyn ni'n rhan o'r corff, ac mae arno ni angen pawb arall. Yn y darn yma, mae'n sôn bod yr eglwys fel corff, ac yn yr ail rhan o'r darlleniad, mae'n sôn bod y corff yma yn cael ei creu gan pobl. Felly, dydy'r eglwys ddim yn adeilad, ond corff sydd yn cael ei creu gan pobl gwahanol, gyda rolau a doniau gwahanol sydd yn galluogi i'r eglwys a'r corff i fyw. Ac mae fel cyrff ni. Mae corff fi yn gweithio'n dda achos mae gennau breichiau a coesau. Ac heb breichiau, bysa fi ddim gallu neud lot. Ac heb coesau, bysa fi ddim gallu neud lot chwaith. Ond dydy y braich fi ddim gallu neud yr un job a coes fi, felly dwi'n methu just swapio nhw rownd chwaith. Dyna'n pam mae'n pwysig bod ni hefo pobl gwahanol gyda doniau gwahanol i fewn i'r eglwys, achos mae yna rhai o pethau dwi'n gallu neud yn yr eglwys a mae yna rhai o pethau dwi'n methu neud yn yr eglwys, a mae'n pwysig bod ni hefo pobl sy'n gallu neud y pethau dwi'n methu neud, a mae'n pwysig bod fi gallu neud y pethau mae rhai o pobl eraill methu neud. Mae pawb yn y cyrff fawr o'r eglwys gyda pwrpas gwahanol, ac felly mae pawb yn cyrff yr eglwys yn pwysig iawn i'r cyrff hefyd. Iesu ydy pen yr eglwys, a be mae hynny'n meddwl ydy bod Iesu yn rheoli dros yr eglwys i gyd, ac hefyd bod popeth sy'n cael ei wneud yn yr eglwys yn cael ei wneud trwyddo fo. Mae'r prif reswm dyn ni'n mynd i'r eglwys ar dydd Sul ydy Iesu, a mae Iesu y prif peth dyn ni'n credu yn. Ac hynna ydy reswm mae Cristnogaeth wedi cael ei enwi ar ôl fo. Crist, nogaeth. Felly, i gorffen, mae'r eglwys cyrff o pobl, fel teulu o pobl sydd yn byw ar gyfer Duw. A mae Iesu pen yr corff. Ac Iesu ydy'r prif reswm dyn ni'n dod at ei gilydd a cyfarfod ar dydd Sul. Ac wythnos nesaf, dyn ni am dysgu dipyn bach mwy amdan beth ydy'r eglwys. Diolch yn fawr iawn am gwylio. Dwi'n gobeithio bod eich eglwys bach wedi dod allan yn dda, a na i weld chi wythnos nesaf. Diolch yn fawr. Hwyl, tara!